Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua. Zoo siab ntau hnub no kuv los mus ntsib nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws. Kuv yuav los mus tham me ntsis txog rau ntawm ib tug me ntxhais tau tag lub neej txoj sia. Tus ntxhais no nws mus ua ib tom neej los txog ces los nrog niam thiab txiv nyob, ces kuj tsis muaj txoj hmoo, ces kuj tsis paub hais tias nyob rau ntawm tus ntxhais no ne nws puas yog noj tshuaj tuag los yog hais tias ntuj mob teb yuam es nws ho tau tag lub neej txoj sia. Tab sis raws li qhov peb sawv daws tau muab coj los mus pom raws li daim duab kuv muab coj los mus tso rau ntawm no rau nej sawv daws tau saib no, ces nws yog ib tug ntxhais uas tau tag lub neej txoj sia niam thiab txiv muab pam rau nraum zoov xwb. Niam thiab txiv tau muab khaub ncaws hnav tag nrho ces tau muab coj los mus tso rau nraum zoov xwb, lawv tsis muab coj los mus ua dab ua qhua hauv tsev, kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Nyob rau tam sim zaug no los yog yav ntuj thaum ub nyob rau ntawm tej laus pheej ib txwm hais tias tej ntxhais ces yog sawv taws tsees mus ua neej rau saum luag lawm, tsuas yog luag muab lwm qaib tag lawm ces txawm ciaj los yog luag neeg, tuag los yog luag dab lawm xwb. Ces cov laus ces yeej tsis quav ntsej txog rau qhov no li lawm, ces cov laus tsuas yog muab coj los mus ua dab ua qhua los yog tias muaj me tub me nyuam ces muab tso rau nraum zoov xwb. Yog hais tias nyob rau ntawm tus ntxhais twg es mus ua ib tom neej los yog tias mus yuav txiv lub neej tsis tsheej, es los mus nrog niam thiab txiv nyob es yog muaj txoj hmoo es tsis muaj mob muaj nkeeg es nyob dhia rhees ces kuj tau nrog niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tab sis yog hais tias nyob rau ntawm ib tug ntxhais twg tsis muaj hmoo es muaj muaj mob kawg kiag li, ces niam thiab txiv kuj ntshai rwg rau tib qho uas tsam tuag li no, es niam thiab txiv ho puas dab puas qhua xwb. Los txog rau ntawm qhov uas muaj me nyuam los koj mus yuav txiv koj pum ib plab me nyuam los txog tsev los niam thiab txiv twb tsis xav pub koj nyob rau hauv tsev thiab, kuj tseem muab koj tso rau nraum zoov xws li ib yam tus ntxhais kuv nyuam qhuav muab tso rau ob peb hnub dhau los ntawd rau nej sawv daws saib thiab. Ces niam thiab txiv los yeej tej lub niag tsev khaub khaub hlab me me phem phem xwb los tseem hais tias muaj dab qhuas nyob rau hauv lawm, ces tseem ntshai tsam puas dab puas qhua thiab es tseem tsis pub nyob rau hauv, es tseem los mus thaiv ib nyuag qhov khaub khaub hlab rau tus ntxhais nyob rau nraum zoov xwb thiab, kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li. Uas yog peb tej laus tej niam tej txiv lub neej thaum ub los los yog hais tias cov laus thaum ub los muaj txoj kev cai zoo li no lawm, ces txawm tam sim zaug no los tej tub tej ntxhais tej, txawm tej tub muaj ib tom neej es luag mus nyob luag vaj luag tsev, es luag rov qab los mus nrog niam thiab txiv nyob los yog luag yeej tau los mus nrog niam thiab txiv nyob rau hauv vaj hauv tsev. Txawm tuag lawm los luag muaj luag tsev, txawm rov qab coj los mus ua dab ua qhua rau hauv niam thiab txiv tsev los lawv ua tau, lawv hlub na. Tab sis qhov tu siab tshaj plaws thiab uas no hlub tshaj plaws rau ntawm ib tsoom poj niam los yog tias peb cov ntxhais sawv daws, yog koj yog ib tug uas zoo neej ntxheev xwb no ces niam thiab txiv kuj hlub nyob nyog thiab. Tab vim yog koj yog ib tug uas mus tau lub neej tsis zoo los txog es koj yog ib tug muaj muaj mob kawg kiag li, ces niam thiab txiv yeej ntshai rwg tib qho uas no tsam koj ho txawj tau tag lub neej txoj sia li tus ntxhais no xwb. Ces luag muab coj los mus tso nraum zoov es twb tsis muaj ib tug los mus quaj, tsis muaj ib tug los mus nyiav, tsis muaj ib tug los mus hlub hlo li. Es nyob rau ntawm niam thiab txiv ne, nej puas xav hais tias nej puas hlub txog nej tus ntxhais li no? Nej puas hlub mas? Thaum nej ua neej nyob nej muaj muaj mob muaj nkeeg, nej tus ntxhais nws yog tus hlub nej tshaj plaws. Luag yog tus uas tsis xav pub kom nej poob lub kua muag kawg hlo li. Luag tsuas yog xav pom nej nyob tau kaj siab lug, muaj kev kaj siab xwb. Luag tsis xav kom pom kom nej ib sij quaj ib zaug los yog tias nej lub kua muag poob tas li xwb. Tab sis yog nej cov ntxhais no ua cas nej ho coj tau ib tug cai los mus muab nej tej ntxhais coj los mus pov rau nraum zoov thiab? Kuv xav kom pom tau hais tias tej niam tej txiv sawv daws los yog tias cov laus neeg sawv daws yuav tsum pauv txoj kev cai no. Txog txij nej ib tug ntxhais los mus rov qab mus ua neej los nrog nej nyob lawm los txog ntua nej yuav tsum muab coj los mus lwm qaib hu plig los rov qab los mus ua nej dab nej qhuas, los mus nrog nej nyob mus nrog ua nej me tub me nyuam li qub. Es txawm muaj mob muaj nkeeg los yuav tsum los mus nrog nej nyob ua ke. Ho txawm hais tias muaj ib qho siab qho qis los yuav tsum nyob rau hauv lub vaj lub tsev. Es yog vim li cas nyob rau ntawm ib tug ntxhais no nej ho ua tsis tau li ntawd mas? Es tej laus neeg ho tsis los mus vam txog rau qhov no, ho tsis los mus kho txog rau ntawm tej qhov no. Nyob rau ntawm nom tswv lawv pauv ntau tsav ntau yam txog rau ntawm txoj kev cai dab qhuas, ntau tsav ntau yam kawg kiag li sawv daws twb pauv tau. Es yog vim li cas nyob rau ntawm ib tug tub ntxhais es ib tug khaub ntxhais nej ho pauv tsis tau? Qhov no nej hais tias yuav phiv dab phiv qhua los yog hais tias nyob rau ntawm nej tsam tau dab txhob txhiaj los mus rau nej lawm. Es nej ib tug ntxhais tsis txim txiaj los mus ua neej los nrog nej nyob dua, es yuav coj dab txhob txhiaj los mus nrog nej nyob. Es tuag li no lawm es yuav muab coj los mus pov tseg rau nraum zoov, tam ntua li ib tug niag dev ib tug niag tsiaj los yog tias tus qaib tus npua, es muab no tuag aws es muab pov tseg xwb. Tshuav tsis tau qhov nej cia li muab cab coj mus pov tseg li tej niag qaib tej niag dev tej niag npua xwb. Es nej ntshai tsam tej zej zog hais nej tsis zoo es nej lam muab coj los mus pam rau nraum zoov. Ho kuj tam ntua li yog ib tug dev los yog hais tias ib tug npua tuag, es nej tsis xav noj nej muab cab coj mus pov tseg xwb, coj mus faus xwb. Vim yog ib tug tib neeg tiag tiag li lawm ces nej yuav ua li ntawd los tsam ib me pliag nej ho los mus puas koob puas npe. Ces nej lam coj los mus ua ib nyuag chim ib nyuag pliag xwb es kom nej txhob puas koob puas npe es coj mus pov tseg. Ces nws yeej tam ntua li yog ib tug niag tsiaj los yog tias ib tug niag dev ib tug niag npua uas tuag aws es nej muab coj mus pov tseg li ntawd xwb na. Es nyob rau ntawm cov laus kuv kuj pom thiab kuv saib qhov no ces kuv kuj tu siab kawg nkaus li thiab na. Yus kuj pab tu siab kawg nkaus li hais tias yus yog ib tug poj niam lawm yus tsis yog tus coj cai, yus tsis yog tus no yuav los mus tswj hwm yus lub cuab lub yig. Koj ua ntau ces luag hais tias koj yog tus neeg phem. Es yog tias koj ua dhau plaws tej txiv neej lawm ces koj yuav yog ib tug niag neeg heev ib tug niag neeg hwb, tag nrho zej zog koj yuav yog ib tug niag poj niam phem xwb. Ho koj ho tsis ua dhau plaws ntawd los ua cas tam sim zaug no tej ntxhais nws ho tsis txim txiaj. Es thaum ua neej nyob tej laus kuj tos tau tej ntxhais los mus hlub tej laus xwb thiab. Kuv kuj pom tau hais tias ib tug ntxhais kuj muaj peev xwm hlub tau niam thiab txiv. Txawm yog ib tug ntxhais xwb los yeej muaj peev xwm ua tau ib puas tsav yam na. Nej los mus saib tam sim zaug no, ib tug ntxhais yeej muaj peev xwm hlub tau niam thiab txiv, tab sis vim li cas yog thaum zoo zoo no ces niam thiab txiv ho los mus tos rau kawm ib tug ntxhais los mus hlub niam thiab txiv xwb. Ho los mus txog rau thaum kawg, rau thaum qhov xaus, ua cas niam thiab txiv ho tsis hlub txog ib tug ntxhais, ho los mus hlub tus tub xwb. Qhov ntawm no koj kuj yog niam thiab txiv, kuv kuj yog niam thiab txiv thiab, kuv kuj los mus ua niam thiab txiv, nej kuj ua niam thiab txiv. Tab vim kuv pom tau hais tias kuv yog ib tug poj niam, kuv tsis muaj feem xyuam los mus ua tej no, kuv tsis muaj cai los mus nrog tej txiv neej vam txog tej no. Koj ib nyuag hais ntau ces tej laus neeg tej los yog tias tej niam tej txiv yuav hais tias peb niag nyab phem, los yog tias peb niag nyab tsis zoo, niag nyab hwb, luag yuav ntaus lub nqi li ntawd rau koj. Ua cas koj ho yuav tswj tsis tau koj niag poj niam? Niag tub no tau ib tug niag poj niam phem kawg kiag li. Es ntshe luag yuav muab yus coj los mus puas rau yus niag txiv, los yog tias puas rau yus niam yus txiv, puas rau tej txheeb tej ze, tej kwv tej tij, tej nyab nus tej. Es luag yuav hais tias twb muaj tus nus no, muaj cov nus no ntse ntsuav ua cas hais tsis tau ib tug niag muam, los yog hais tias hais tsis tau ib tug niag ntxhais yuav tawv ncauj, los yog tias yuav los mus muab txoj niag cai zoo li no. Kuv kuj pom tau hais tias pab tu siab kawg nkaus li los mus saib txog rau ntawm tus ntxhais no nws los mus nyob rau nraum zoov. Tuag tas los mus pw rau nraum zoov xwb kuj yog ib qho txaus tu siab thiab txaus hlub kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej ua niam ua txiv nej los mus pom li no ne es nej puas tu siab thiab nej puas hlub thiab? Nej puas los kua muag hais tias nej yog ib tug poj niam ib yam nkaus li no? Yog nej mus tau lub neej zoo ces nej mus ua luag ib tug nyab los yog tias luag ib tug niam tsev, ces nej tau lub neej no, nej ho tau tag lub neej txoj sia lawm los tej zaum nej nyob tau rau hauv tsev. Ho yog tias nej yog ib tug tsis muaj hmoo es nej yog ib tug uas tau txoj hmoov phem, es tus txiv nkawm tsis hlub nej, nej rov qab mus ua ib tom neej rov qab los mus nrog nej niam nej txiv nyob, es nej ho tau khaws txoj kev zoo li no, es nej xav puas tu siab thiab? Nej puas xav txog hais tias nyob rau tam sim zaug no tos cov tib neeg lawv mus ntseeg Tswv coob kawg kiag li, los vim cov tsis muaj txij muaj nkawm es luag ho mus ntseeg Tswv na yom, vim cov ntseeg Tswv luag nyob tau rau hauv vaj hauv tsev, ua dab ua qhua txawm nyob rau leej twg tsev los puav leej nyob tau tag nrho huv si. Nws tsis zoo nkaus li peb cov niag coj dab li no es yuav los mus ua txoj niag kev cai quav dev zoo nkaus li no na cov niam cov txiv sawv daws. Nyob rau ntawm qhov ntseeg Tswv kuv yeej nyiam txog rau qhov hais tias los mus no ces tej me tub me nyuam luag txawm muaj me nyuam nyob rau ntawd los luag yeej yug tau rau hauv vaj hauv tsev vim tsis muaj dab tsis muaj qhua. Los mus txog rau ntawm qhov uas koj tau tag lub neej txoj sia los yeej ua rau leej twg lub tsev los yeej ua tau tag huv si thiab. Es nyob rau ntawm qhov no kuv kuj pom tau hais tias kuj yog ib qho zoo kawg kiag li. Tab sis nyob rau ntawm peb cov uas coj dab no, kuj yog ib qho uas cov niam cov txiv lawv pheej muab tus niag dab no coj los mus hais hais tias tsam phim dab phim qhua. Ua li no tag lawm ces yuav tsum tau ua ib thaj neeb coj los mus ua rau ntawm qhov no es kom tsis txhob phim dab phim qhua thiab yuav tsum ntiab dab txhob txhiaj thiab. Tej niag txhob txhiaj li no los nim yog yus yog tus uas ris los mus tag nrho thiab. Es ib puas tsav yam poob tag nrho los yuav muab nog rau yus yog tus ntxhais ris. yuav yog yus tus coj los es thiaj li zoo li no. Tej thaum tej niag qaib tej niag dev npua tuag aws tom thawj xwb los hais tias yog tus ntxhais no nws pum dab txhob txhiaj los. Ib puas tsav yam dab tsi ploj ntawd mus xwb los yuav muab nog rau tus ntxhais ris hais tias yog pum dab txhob txhiaj los thiab. Es muab xav los mus ces yeej yog kawg tu siab kawg nkaus li na. Yeej yog muab pom tau hais tias tej poj niam sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas, yog thaum koj lub neej tsis kawg rov qab los mus nrog niam thiab txiv nyob, los yog hais tias rov qab los mus dai tej neej tej tsav tej sawv daws ib yam nkaus li. Es xav mas yeej tu siab kawg kiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Vim peb yog poj niam xwb peb yeej tsis muaj feem xyuam, peb yeej tsis muaj cai ib qho me me li. Kes kas tag nrho yus txawm yog niam thiab txiv, no yog niam yog txiv los yog hais tias yus txawm yog txij yog nkawm los yeej tsis muaj feem xyuam kiag los. Ib qho dab tsi koj xav pauv tswv yim rau ntawm txhua leej txhua tus los koj yog ib tug poj niam xwb, koj hais lus tsis muaj nuj nqis, tsis muaj tswv yim, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los mus ntaus tau tswv yim, los mus pauv tswv yim rau tej txiv neej. Koj hais ntau ces luag tsuas hais tias koj yog ib tug neeg uas no tsab tsab ntse es los mus nrog tej txiv neej vam kev cai ib yam yam li xwb. Koj twb tsis muaj feem xyuam rau ntawd vim koj twb yog ib tug niam tsev kiag lawm, tab sis koj twb tsis muaj feem xyuam. Qhov twg los tias cia tej txiv neej vam xwb, tej niag poj niam tsis paub dab tsi. Tej txiv neej ces yeej yog li ntawd xwb. Ho ib puas tsav yam dab tsi los nyob rau ntawm poj niam yeej tsis muaj feem xyuam dab tsi nrho ntawd. Yam twg los yog hais tias koj yog tus niag poj niam hais txog rau ntawm kev ua hluas, los txiv neej txawm yuav niam yau los hais tias koj yog tus niag poj niam koj yuav tsum tau ua. Ho hais txog rau ntawm ib qho dab tsi tsis loj tsis me los yog tias ib yam dab tsi los mus rau ntawm yus txoj kev niam txiv los luag hais tias koj yog poj niam, koj yuav tsum tau siab loj siab dav siab ntev xwb. Koj yog poj niam koj tsis paub dab tsi no na yom. Ces hais txog rau ntawm tej niam tej txiv sawv daws ces luag yeej los mus rhau li no rau ib tug poj niam xwb na. Ces tam sim zaug no kuv kuj pom tau hais tias tus ntxhais no nws tau tag lub neej txoj sia, tsis paub hais tias li zos yog dab tsi tiag tiag li, es tus ntxhais no nws ho noj tshuaj tuag los yog hais tias nws ho ntuj mob teb yuam nws ho tau tag lub neej txoj sia es niam thiab txiv thiaj li muab tso rau nraum zoov. Muab thaij li no rau teb tau chaw sawv daws pom ces yeej yog pab tu siab thiab pab hlub kawg nkaus li rau txog rau ntawm tus ntxhais no na. Lub neej yeej tsis xav kawm los mus zoo li no tab sis vim peb lub neej mus tsis kawg lawm. Yog hais tias koj tsis los ces koj kawg tau tuag xwb. Ho yog koj ho los lawm es koj ho tsis muaj hmoo es koj ho los tuag li no los koj zoo nkaus li tej niag tsiaj, tej niag dev, tej niag npua es cia li mus tuag ntawm tej es luag yuav muab koj kwv pov tseg xwb. Qhov no yus yog ib tug tib neeg tiag tiag li luag ntshai tsam poob koob poob npe es luag lam muab ua ib nyuag chim es mam li coj mus pov tseg xwb. Ces qhov no kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li na, vim poj niam txiv neej yus yog ib pab tub pab ntxhais, tab sis vim yus yog ib tug ntxhais yus tsis muaj feem xyuam, tej niam tej txiv saib tsis muaj nuj nqis, luag tsuas yog pom rau thaum koj xav hlub luag xwb. Yog hais tias koj ib tug ntxhais mus ua tau lub neej zoo, ces koj qhuas thiab koj kuj los mus txhawb nqa los yog hais tias kuj los mus qhuas hais tias kuv tau tus ntxhais tus vauv no, nws tsuas yog hlub kuv xwb, los yog hais tias tau tus no tsuas yog cev txhua tsav txhua yam rau kuv los yog los mus hlub kuv, los mus muab cev rau wb ob niag laus noj xwb. Tab sis yog hais tias koj ho tau tus ntxhais tsis txim txiaj los yog hais tias tau tus vauv tsis txim txiaj es lub neej mus tsis kawg ces koj yuav los mus hais tias tus niag ntxhais thiab tus niag vauv no mus ua lub neej tsis txim txiaj, tsis zoo, es thaum twg los rov qab los mus lob wb ob niag laus xwb. Ces thaum tau tag lub neej txoj sia li no lawm ces yuav tsum muab pov rau nraum zoov xwb, lam muab ua kom tag xwb na. Es nyob rau ntawm cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas nej los mus saib txog rau ntawm kuv qhov no, kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus li thiab tsis hais ib tug twg, tag nrho peb cov niam cov txiv sawv daws. Es puas tsim nyog peb los mus coj ib txog cai nws zoo li no nyob rau ntawm peb pab pawg pab ntxhais, es los mus coj ib tug niag zoo li no rau tej ntxhais kom tej ntxhais ho tu siab rau yus. Es muab xav mus xav los ces nyob rau ntawm tej laus yeej tsis tshua tsim nyog rau tej ntxhais uas mus ua lub neej zoo, es mus ua lub neej muaj nyiaj txiag nplua nuj es yuav los mus hlub tau tej laus, kuj tsis tsim nyog kiag hlo li na. Es ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws uas ho los txhawb nqa kuv txhua lub sij hawm, muaj lus ua tsaug ntau.